Ua cas tej teb no yuav fab dua li yus niam txiv, niaj hnub quav cawv es twb tsis pab yus li os, tu siab ua luaj. Ab, cas dais nkawd cov teb no fab luaj nkawd tsis tuaj luaj ne. Ub, tus nrad yog niam dais sav, ua cas tuaj zaum cuag li quaj quaj nrad sub ne. Niam dais, koj dab tsi ntawm no na? Yog Nkaj los koj mus dab tsi los? Os, kuv mus nraum roob nraud los xwb os. Los. Es ua cas koj quaj quaj no? Os, peb tej txiv niaj hnub quav cawv xwb twb tsis pab peb li. Xav kom tau ib tug txiv txawj txhawj xeeb lub neej nyiaj li nej thiab os. Niam dais no kuj zoo nkauj thiab, tam sim no tab tom muaj kev nyuaj siab, yuav dag aim ib teg soj. Niam dais, tseem hluas li nej na, yog tus ntawd tsis zoo ces yus tso plhuav ces yus mus nrhiav lwm tus xwb na, txiv neej tseem tshuav coob na. Yeej xav li koj kawg thiab mas, tab sis tseem tshuav yus tej me tub me nyuam ne. Niam dais, kuv nco tias neb twb muaj ib tus tub xwb ne. Koj puas hnov luag tej laus sib piv txoj lus hais tias lub noob poob tsis deb ntawm hauv paus na? Niag tub ntawd loj tuaj yeej thooj lwm txiv yeej tsis hlub yus na. Tso kiag pov tseg, yus mam mus yuav yuav ib tug los yug me nyuam thiaj hlub yus. Yog Nkaj, ib tug poj niam zoo li kuv no es xyov puas yuav muaj ib tug yawg nrauj lossis ib tug nraug laus qhov twg kam yuav kuv li os. Niam dais, txhob hais li nej os. Zoo nkauj tag npaum li nej na, tawm plaws txhob hais luag tej, kuv los twb xav hlub koj na, es koj pub kuv hlub koj no. Yog Nkaj, ua li koj puas tau na, koj twb muaj poj niam thiab ne. Wb nyob ua zej ua zos, yog tias sib hlub no ntshe txaj muag heev kas. Wb nyob ua zej ua zos nyob no na, cia kuv hlub koj niam thiaj yooj yim na. Koj niaj hnub tuaj qoob ces kuv tuaj pab koj ua xwb tiag. Tab sis mas tsam koj tus poj niam paub ne. Yog koj tsis ntshai koj tus txiv paub ces kuv kuj tsis ntshai thiab tiag. Yog Nkaj, koj tsis txhob txawj hais li koj kom kuv muaj siab lauj. Kuv hais tiag mas, ua li cia kuv hlub koj yog.